Ihi, leḥbab-nneɣ ɛzizen, am akken nuɣ tanumi, nusa-d ad nkemmel yid-wen tikli di tafat n Lmasiḥ, ad d-nsel i tebrat-agi n lxir i aɣ-d-yusan sɣur Ṛebbi deg igenwan. Tagi ilaq ad tecfum akka belli d tabrat i kunwi, d tabrat n lxir i nekni merra. Ihi, nsel-d di nnuba iɛeddan ɣef acu yenna Sidi Ṛebbi ɛlayen i mmi-s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Di tedwilt-agi ad nefk, ad nernu aṭas n ttfaṣil fell-as. Wagi imi yura wakka, Sidi Ṛebbi yenna ɣef Ɛisa Lmasiḥ, yenna yexdem aṣeffi n ddnubat, yerna yeqqim ɣer yidis ayeffus n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Yeqqim ɣer yidis ayeffus deg imukan ɛlayen, netta d Baba Ṛebbi. Yenna yuɣal d netta akk i yeɛlayen di ccan-is, sennig lmalayek akken ma llan, yerna yewṛet isem ifazen sennig yismawen, sennig merra yisem n lmalayek igenwan. Nwala acḥal a leḥbab ɛlay ccan yesɛa Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Imi d-yusa akken ad iṣeffi ddnubat n lxelq, akken ad aɣ-iheggi i tuɣalin ɣur Sidi Ṛebbi. Acḥal a leḥbab ay iɣelṭen di Ɛisa Lmasiḥ? Acḥal i iɣelṭen ǧeɛlen lxedma yexdem ur d-tettawi ara ayen yesɛan lǧehd d ameqqran. Aṭas i iɣelṭen deg-s, ǧeɛlen-t am yiwen n nnbi gar lanbeyya. Meɛna ulac nnbi imi d-yenna Sidi Ṛebbi fell-as, yesɛa isem yekkan akk sennig yismawen n lmalayek igenwan. Acuɣer yekka yisem-is sennig yismawen n lmalayek igenwan? Axaṭer yusa-d ɣer lqaɛa, ɣer ddunit, deg yemdanen. Yusa-d s ṣṣifa n bnadem am nekni, iwakken ad yehder yid-neɣ, iwakken ad icrek yid-neɣ tudert. Anɛam, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d s wannuz, s ṭṭaɛa d wannuz. Ur d-yusi ara s ddḥis neɣ s temɣer ɣer tlemmast n lɣaci i yebɣa ad ten-isellek. Meɛna yusa-d s yiwet n lmaḥibba d tameqqrant d ayen izaden. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer wakka i d-yusa iwakken ad iṣeffi ddnubat akken ma llan. Meɛna bac ad yexdem lecɣal-agi, ad ten-iṣeffi ddnubat, mačči s txatemt n ttɛzima, meɛna s yiwen n leɛtab d ameqqran. Yeqbel iwakken ad inɛettab. Yeqbel iwakken ad iqabel lmut, ilaq-as ad yeɣleb lmut. Axaṭer ddnubat merra sɛan lqewwa-nsen d lmut. Awal n Sidi Ṛebbi yura wakka, yeqqar: "Lexlaṣ n ddnub d lmut." Meɛna ikemmel yenna: "Ma d tudert n dayem, anida tudert n dayem?" Yenna: "Di Ɛisa Lmasiḥ i tella, Ssid-nneɣ." S wakka i d-yusa Ɛisa Lmasiḥ. Yusa-d iwakken ad inɛetteb lmut, ad yemmet deg umkan-nneɣ, ad ixelleṣ ddnubat-nneɣ. Mi yeskan a leḥbab, ma yella wa ad yinin: "Nekk ur sɛiɣ ara ddnub", ad njerreb deg yiman-nneɣ, ad njerreb deg yexxamen-nneɣ, ad njerreb i dderya-nneɣ. Ad twaliḍ aqcic d amecṭuḥ i d-ilul, yessen ad yeskiddeb, yessen ad yenker. Ansi i t-id-yeḥfeḍ? Ansi i t-id-yeḥfeḍ? Axaṭer yedda-d deg-s, axaṭer illa deg-s. Sidi Ṛebbi a leḥbab yebɣa ad aɣ-isellek s Lmasiḥ Sidna Ɛisa di ṣṣifa am ta. Lmasiḥ Sidna Ɛisa d acu i ixeddem i tudert n win yumnen yes? Lweqt ma t-iṣeffi di ddnub-is, yettbeddil tudert, yettbeddil lḥayat. Teẓram Lmasiḥ Sidna Ɛisa amek, ɣer wacu icuba? Ɣer yiwen ufellaḥ-nni lɛali i d-yusan ɣer lmelk-is iwakken ad ileqqem ṭṭjur-is. Anɛam, iwakken ad ileqqem ṭṭjur-is. Teẓram ṭṭejra deg udmim bu yisennanen, ur tesɛi d acu i tezmer ad d-tefk siwa ajraḥ ad tejreḥ bnadem. Meɛna Sidna Ɛisa yusa-d ad tt-ileqqem, am ufellaḥ. Afellaḥ lɛali yettleqqimen ṭṭjur-is, ṭṭejra deg udmim bu yisennanen ad tt-ileqqem, ad tuɣal tettak-d tteffaḥ, ad tuɣal tettak-d lfakya ẓiden. S wakka ihi a leḥbab i yettbeddil Lmasiḥ Sidna Ɛisa tudert n n wid yumnen yes. Ɣer wakka i d-yusa, akken ad ibeddel tudert-nneɣ ɣer lxir. Yenɛettab lmut, axaṭer d lmaḥibba-s i iǧehden. Sidna Ɛisa ur d-yusi ara ad ineɣ medden. Sidna Ɛisa ur d-yusi ara ad issenɣel idammen n lxelq-is, medden. Meɛna Sidna Ɛisa s lmaḥibba-s meqqren, yusa-d i wakken ad ifk netta idammen-is. Yusa-d i wakken ad immet netta deg umkan n widak iḥemmel. Ayen akka yenna ixdem-it. Yusa-d iqubel lmut s lmut-is. D wagi, d tagi d lmeɛna i fi yura wawal n Sidi Ṛebbi imi yenna, yusa-d yexdem ṣṣfa n ddnubat. D tagi i d lxedma i ɣur d-yusa, u syin akkin yuɣal s amkan-is deg imukan ɛlayen di Sidi Ṛebbi. Yenna yeqqim d ayeffus. Yeɛni d ayeffus, yeqqim ɣer tezmert n Sidi Ṛebbi, i wakken mazal lxedma-s ur tfuk ara. Yezmer lḥal tfuk dagi di lqaɛa, ɛfan ddnubat, meɛna deg igenwan ɛlayen mazal. Yeqqim d ayeffus n Sidi Ṛebbi, mazal yettḥinni ɣef wid yebɣan leslak, mazal ar ass-a tawwurt n leslak telli. Mazal ar ass-a tawwurt n leslak telli i wid yebɣan ad d-asen. Awal n Ṛebbi i yeqqaren, yeqqar ma teslam di ṣṣut-is ass-a, ssiḥnet ulawen-nwen. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, Sidi Ṛebbi ur teqqim ara ɣur-s. Kunwi teslam-d i ṣṣut-is ass-a. Kunwi twalam lberhanat yexdem Ssid n lxelq n ddunit. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yesɛan isem yifen akk ismawen. Acuɣer i yenna isem-is ifaz? Amek i d isem-is? Amek i tessnem kunwi a leḥbab isem-is? Isem-is Ɛisa Lmasiḥ. Acu lmeɛna n Ɛisa? Lmeɛna n Ɛisa amsellek. Acu lmeɛna n Lmasiḥ? Lmeɛna n Lmasiḥ win yextar Ṛebbi. Twalam? Amsellek win yextar Ṛebbi. D wagi a leḥbab i ken-id-yusan i wakken ass-a ad teddum yid-s. Ad ken-issufeɣ si ṭṭlam ɣer tafat, ad ken-issufeɣ si ccedda ɣer talwit. Acuɣer? Axaṭer yenɛettab lmut. Teẓram, aṭas ur nefhim ara lmut n Sidna Ɛisa acu lmeɛna tesɛa. Acuɣer? Aṭas i iǧeɛlen ad afen leslak bla lmut n Sidna Ɛisa. Qqaren-ak acuɣer ay yemmut Sidna Ɛisa akken ad nettwasellek? Ulac leslak amer ur yemmut ara Sidna Ɛisa. Nwala a leḥbab lmut am zik am ass-a la tesseblaɛ di lxelq n ddunit am lebḥer-nni ur nesɛi ara lqaɛ. Tfehmem lamer-agi neɣ ala? Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d ad s-yegzem abrid ur tettkemmil ara. Meɛna ilaq ad ikcem ɣer dderb n lmut, ɣer tnezduɣt n lmut, ad ikcem s lmut-is. Ilaq ad ixelleṣ ṭṭlaba i yettwalas. D awal n Ṛebbi i yeqqaren lexlaṣ n ddnub d lmut. D tagi i nettwali di ddunit ass-a, lmut mebla aḥbas. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Lmut teḥkem ɣef kul yiwen, ɣef lɣaci akken ma llan merra. Lmut ad tessedrem, ulac win ad yeqqimen. Meɛna Ɛisa Lmasiḥ yekcem ɣer dderb n lmut. S lmut-is netta, iɛebba ddnubat n medden i wakken ad ixelleṣ. Mačči baṭel. Sidna Ɛisa s lmaḥibba-s netta i ixellṣen. Ad awen-d-awiɣ lemtel amek yexdem Sidna Ɛisa. Teẓram ma tili, mi ara d-teɣli yiwet lmuṣiba deg igenni, ad temḥeq lɣaci n ddunit merra, ad ten-temḥeq. Acu yexdem Sidna Ɛisa? Lmuṣiba-agi teɣli-d ɣer lqaɛa. Sidna Ɛisa iger-d iman-is i wakken ad d-teɣli fell-as netta. Anɛam, a leḥbab, tagi d lmuṣiba n lmut. Teɣli-d i lmend n ddnub. Ad temḥeq lɣaci merra, ad tessedrem ula yiwen ur d-tettɣima di lxelq n ddunit. Sidna Ɛisa iger-d iman-is, tiyita-nni deg-s i d-teṣbeḥ. Anɛam, tiyita-nni deg-s i d-teṣbeḥ. S wakka, yekcem ɣer dderb n lmut, yemqabal d lmut, yeɣleb lmut, yeḥya-d, yewwi-yaɣ tudert. Anwa i yellan akka si lanbeyya? Ad nini di lanbeyya iqedsen. Si lanbeyya ama d wid n ṣṣeḥ ama d wid n lekdeb. Anwa i yemmuten, yeɣleb lmut, yekker-d, yeḥya-d? Meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa a leḥbab, netta yemmut, yeɣleb lmut, yeḥya-d. Yeḥya-d, yewwi-d tudert. Lecɣal-agi ixdem-iten ɛinani, walan-ten medden. Ulac ayen ixdem s tuffra, kulci ixdem-it ɛinani. Lmasiḥ Sidna Ɛisa asmi d-yeḥya ass wis tlata, ibeggen-d lberhan-agi belli yeḥya-d, walan-t medden, walan-t medden ɛinani yeḥya-d. Lmeɛna n wakka, d cchada belli lmut yerẓa-yas leqyud, s wakka i aɣ-d-uɣal lehna. Ass-a lmut n wigad yellan d dderya n Ṛebbi, ahat ad d-nini nwala wid yumnen s Sidna Ɛisa ad ttmettaten, wid yeqqaren nekkni d dderya n Ṛebbi ad ttmettaten, meɛna mačči d lmut. Nekkni yeddan d Sidna Ɛisa, lmut-nneɣ d tuffɣa, d tawwurt n tuffɣa. D tawwurt n tuffɣa, ad neffeɣ si ddunit-a, i wakken kan ad nekcem ɣer ddunit nniḍen. Ad neffeɣ si lmut, ad nekcem ɣer tudert. Tudert yeḍmen Sidna Ɛisa, d tudert n dayem uzekka. Ddunit-agi ur tettdum ara i kul yiwen. Ad tɛeddi am targit. Cci ur yettdum ara, ad iɛeddi am targit. Anda llan imezwura-nneɣ? Anda llan lejdud iqdimen? Ɛeddan ruḥen. Meɛna igad ittusemman d dderya n Ṛebbi, s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mazal ur tfuk ara fell-asen. Ad ffɣen syagi di ddunit, ad ffɣen si lmut, ad kecmen ɣer tudert. D tagi d lmeɛna ɣur d-yusa Sidna Ɛisa. Ass-agi a leḥbab, tabrat-agi n lxir ay d-neɣra akka deg wawal-is di tektabt iqedsen, tusa-d i kunwi. Ilaq ad tecfum ɣef wawal-agi yeqqaren, yuran di Yuḥenna, di Linǧil Yuḥenna 3:16, akka i iḥemmel Ṛebbi ddunit. Ur d-yenni ara akka i iḥemmel wihin neɣ wihin. Ddunit kamel, yeɛni lɛibad n ddunit kamel, yebɣa-yasen leslak. Inna armi d-ifka mmi-s awḥid, kra n win yumnen yis ur yettmettat ara. Acu lmeɛna ur yettmettat ara? Ur t-tessedram ara lmut. Lmeɛna-s ad yeffeɣ si lmut, ad ikcem ɣer tudert. Win yumnen yis ur yettmettat ara, meɛna yesɛa tudert n dayem s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D tagi i d lmeɛna i ɣur d-yusa Ssid n lxelq. Isem-is ifaz ɣef yismawen. Isem-is d Ɛisa Lmasiḥ. Isem-is amsellek, win yextar Sidi Ṛebbi. Ur ixtar ara abeɛd i lanbeyya iǧehden neɣ yeqwan i wakken ad isellek lɣaci. Nnbi i ak-yehwan yemmut s tdermit lmut, axaṭer ulac win izeggen ddnub. Siwa Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, yellan d tazmert-is, yellan d lqedra-s, siwa netta i iɣelben lmut. Siwa netta i yesɛan isem am wagi. Isem n Ɛisa Lmasiḥ, siwa netta i t-yesɛan di lxelq n ddunit. Qelbet a leḥbab ziɣ ma d-tafem yiwen. Qelbet ma d-tafem anwa isem-is amsellek. Anwa isem-is win ixtar Sidi Ṛebbi. Ixtar-it Sidi Ṛebbi axaṭer iḥemmel-aɣ. Ass-agi issawel-awen-d a leḥbab axaṭer iḥemmel-iken. Daymi ass-a i as-teslam. Ihi, aset-d ɣer Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Netta yenna, ur ttarraɣ ara ɣer berra kra n win ad yasen ɣur-i, atan ad t-id-jemɛeɣ, ad t-awiɣ yid-i, ad yezdeɣ anda zedɣeɣ di ddewla n Sidi Ṛebbi. Ihi akka ara ken-ǧǧeɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad awen-iniɣ, qqimet di lehna n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ar tufat.